Evet arkadaşlar, üretmiş olduğumuz ABS kütüğü tamir ve test cihazı. Şimdi cihazımız 8 adet çıkışlı, hız kontrollü ve voltaj kontrollü. Cihazımızı şöyle açalım. Voltajımızı en düşük seviyeye indiriyoruz. En yüksek seviyeye çıkarıyoruz. Aynı zamanda vuruş hızımızı kısıyoruz ve yükseltiyoruz. Şimdi bir adet test yapalım. Birinci ventilimizi taktık. Aktif ettik. 20 voltta bu seviyede. Voltajı düşürüyorum. Vuruş sayısını düşürüyorum. Vuruş sayısını arttırıyorum. Voltajı yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Teşekkür ederiz.